Koniugacja pierwsza, volere. Volo, volas, volat. Czas przeszły, volavi. Czas, to jest volavi, to jest forma perfektum. Tak jak wszystkie inne imperfektum, to jest bam, bam, volabam, volabas, volabat i tak dalej. A perfektum volavi. Jeżeli oddać przyszłość, to volabo, volabis, volabit. To jest futurum od volere. Koniugacja druga, studere, studeo, studes, studet i tak dalej. Perfekt od tego to studui, ui, studui. Imperfekt wszędzie tak samo, a czas przyszły studebo, studebis i tak dalej. To studeo to typowe takie jak teneo, tenet, timeo, timet i tak dalej. Trzecia koniugacja, na przykład lego, legis, legit. Imperfekt jest taki sam, no to legebam i tak dalej, i tak dalej. Ale już czas przyszły to legam, a potem legam i potem jest ciągle na e. Leges, leget, legemus i tak dalej. Czyli normalnie isy, a potem esy, jak w futurum. Te śmieszne takie typu iatio, ieci, iactum, rzucać jest na przykład trzeci koniugacji. Czwarta koniugacja: dormio, dormire, dormio, dormis, dormit. Czas przyszły to dormiam, ale tak samo jak w trzeciej, ale potem też tak samo jak w trzeciej to na e ciągle wszystko. Dormies, dormiet i tak dalej, i tak dalej. Różni się tym, że ma to i takie śmieszne. A imperfekt tak jak wszystko. Ancilla to pokojówka. Multae villae non magis hortis filios suos amant. Iulius Aemiliam amat, quia ea pulchra et bona femina est. Ostium et fenestra. Villa duo ostia et multas fenestras habet. Impluvio, basen. In eo est aqua. W nim jest. In atrio nullae fenestrae sunt. Etiam to to samo co quoque. In peristylo parvus hortus est. Dormiunt in cubiculo magno multi ancillae et servi. Sine viro suo, cum Marco et Iulia in villa est. Eam non videt. Eam non videt, nie widzi jej. Carpe rosas Iulia. Ex horto venit. Iulia laeta est, rosae eam delectant, cum rosis pulchris. Irata, iratus est, ploras, pulsat, pulsare. Mater non videt nasum tuum foedum. Discedite ex peristylo. In oppido Tusculo est, sine Aemilia sed cum servis quattuor, albo servis quinque. Veni. Przybądź, veni, Iulia. Iulia, veni. Videte rosas meas. Tace, puer improbe. Albo tace, albo tace, puer improbe. Ab eis discedit. Ab iis discedit. To wszystko jest to samo. Ab pueris, eis, iis, od nich odchodzi. Ab eis discedit. Ab pueris discedit, ab iis discedit. Eas rosas, iis rosis. Czyli te róże, a iis to rosis, czyli takie je, te róże, a iis to nimi. Sumite ceteras rosas, in aqua ponite. Pueri ceteras quattuor rosas sumunt et cum iis discedent. Quae, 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 quae to która, w sensie o kobiecie, a quis to który, w sensie o mężczyźnie. Eas interrogat. Przepytajcie ich. Je. Przepytajcie je. Je przepytuje. Przepytuje. Te dwie ancillae na przykład. Suntne pueri in atrio? Quid agunt? Pueri aquam sumunt ex impluvio et rosas in aqua ponunt. Discedite et interroga eos, tych puerosów. In impluvio est, aquam pulsat et te vocat. Et Iulius rursus, rursus znowu, abest, znowu go nie ma, rursus abest. Via Latina est inter Romam et oppidum Tusculum. Non tam longa quam coś tam. Taka droga nie tak długa jak inna. Non tam longa quam jakaś inna via. Ostia est prope Romam. Brundisium est procul ab Roma, czyli daleko. Prope Romam, procul ab Roma. Villa Iulii est prope Tusculum, in via cum quattuor servi. Qui lecticam portant? Duos saccos in umeris portant, na plecach. Ab oppido ad villam vehunt. Od venit, vehunt. Ante post lecticam ambulant, in lectica servi eum portant. Inter ursum et davum. Unde venit Iulius? Ab oppido venit. Quo it Iulius? Ad villam it. Jak quo vadis, unde malum. Post eum Tusculum est, ante eum est villa. Apud eum to to samo co cum eum. Medus est malus servus, medus est malus servus, qui nummos domini in sacculo suo habet. Sacculo suo habet. Dominus servos malos baculo ferberat. Czyli uderza ich wielokrotnie taką laseczką. Dominus servos malos baculo ferberat. Itaque servi mali baculum timent. Boją się tej pałki. Autem to zaś inimici sunt. Mali et boni servi inimici sunt. In via Latina est. Jest, tą drogą podąża, czyli jest w drodze. In equo est. Jedzie konno. Equus qui Cornelium vehit pulcher est. Iulius et Cornelius ad villas suas vehunt. Is Tusculi habitat. On mieszka w Tusculum. Gdzie? Ubi. Is, ubi, is habitat, is Tusculi habitat. Fessi sunt, zmęczeni są. Iulius ab urso et davo portatur. Iulius ab urso et davo portatur. Saccus quem portat non tam magnus est quam saccus qui Aleandro portatur, sed non tam fessus est quam. In equo vehitur, lectica vehitur, servi ambulant, domini vehuntur, servus est neque equum habet, servus ambulat est neque equum habet, qui dominum iratum timet. In qui via Latina venit, per portam Capenam Romam intrat, per portam Capenam Romam intrat. Medus Lydiam amat et ab ea amatur. Medus Romam vocatur, jest wzywany do Rzymu. Medus Romam vocatur. Laetus cantat, sed id quod Medus cantat a Lydia non auditur. Ab Aemilia liberisque salutatur. Witany jest przed Emilię i innych wolnych. Ab Aemilia liberisque salutatur. Ostium pulsat. Intra! Lydia verbis Medi delectatur. Verba Medi a Lydia laeta audiuntur. Capitulum septimum. Ante ostium villae patrem exspectant, ci pueri tam. Speculum sumit et ante oculos tenet. Speculum sumit et ante oculos tenet. Puella se in speculo videt et se interrogat: Estne foedus nasus meus? Claude ostium, zamknij drzwi. Ancilla paret. Ancilla to robi, ta służąca to robi, pokojówka. Nam nasus meus foedus est, sira, i se vertit. Iam sira lacrimas videt. Quid est, Iulia? Terge oculos, es laeta. Nonne formosus est nasus meus? Ecce speculum. Speculum tenet ante visum. Oculos claudit et tacet. Servi lecticam ante ostium ponunt. Pater filios salutat et ad filias salutatur. I ambulat ad ostium quod ab servo aperitur. Ambulat ad ostium quod ab servo aperitur. Ambulat ad ostium quod ab servo aperitur. Per ostium in villam intrat. Servus post eos ostium claudit. Zamyka za nimi drzwi. Servus post eos ostium claudit. Cum lectica vacua discedunt. Saccos plenos qui a servis portantur vident et interrogant: Quid inest in saccis? O saccis, saccis. Pirum, malum, piri et mala. Hic saccus plenus malorum. Hic saccum pone. I Marco malum dat. Pater filiis suis pira dat. Etiam servis: Da mala et pira, pater. Osculum dat. Currit, ambulat. Curre! I neque in horte, Iulia neque in horte, neque in peristillo est. Czyli ani, ani. Illic, w nim. Czy ona jest illic, w tym horte, w tym ogrodzie? Non. No. Neque in horte, neque in peristillo est. Ad cubiculum Iuliae it. Oculi Iulii pleni sunt lacrimorum. Veni in atrium, pater tuus te exspectat. Ad Iulium currit et osculum dat. Ad Iulium currit, ta Julia do niego biegnie i ei osculum dat. No, daje mu. No, nonne pulchra est haec rosa? I filiae suae osculum dat. Nulla rosa tam pulchra est quam filia mea. Iam ne lacrimat Iulia, immo laeta est et ridet. Quam formosum est hoc malum! Puella laeta malo suo osculum dat. Eo atrio exeunt. Nunc, teraz, post albo deinde to potem. Przedtem to ante. Nunc, post, deinde, ante. Cui is osculum dat? Komu on daje całusa? Capitulo octavo. Taberna Romana, sklep. Tabernarius gemmas margaritas vendit. Ali tabernarii libros vendunt, ali mara et pila. Margaritae et gemmae ornamenta sunt. Illi Nea cum margaritis vendit. Sprzedaje naszyjnik z tymi perłami. Quem nullam aut parvam pecuniam habent, ornamenta non emunt. Emunt, kupują. Viri ornamenta feminis dant. Dant. Viri ornamenta feminis dant. Magnam pulchram habent. Pecuniosus est qui magnum pecuniam habet. Ornamenta feminarum, ornamenta, ornamenta feminarum! Clamant. Clamat. Digito monstrat. Pokazuje palcem. Aspice illam tabernam. Zobacz ten sklep. O quem pulchra sunt illa ornamenta. Jakie piękne są tamte ozdoby. Quam pulchra sunt illa ornamenta. Do ut des. Daję, żebyś dał. Emere to kupować. Emo, emo, tak jak struś emo, emu, tylko emo. Emo, emis, emut, eminus. I tak dalej. Emebam to kiedyś tam, imperfectum, a emam, emet, emes w przyszłości, bo to trzecia koniugacja, jest taka głupia odmiana. Quorum, których. Centum sestertii. Immo parvum pretium est. To wcale nie jest mała cena. Immo parvum pretium est. Digitus medius nimis magnus est. Środkowy palec jest zbyt duży. Digitus medius nimis, nimis to jest zbyt, nimis magnus est. Pone annulum in digito quarto. Id nimis carus est. On jest za drogi. Lydia, quae Romae habitat, Medo viam monstrat. Monstrat. Pokazuje mu drogę, bo mieszka w Rzymie. Lydia, quae Romae habitat, Medo viam monstrat. Albinus Albinus rursus clamat ornamenta. Czyli znowu krzyczy. Rursus. Et alios viros pecuniosos, quorum amicae nulla aut pauca ornamenta habent, expectat. Aut to albo. Ruthenica lingua discere volo, sed amici mei dicunt eam difficilem esse, eam difficilem esse, że on jest trudny, ACI, eam difficilem esse. Capitulum novum. Pastor et oves. His vir qui in campo ambulat pastor est. Hic vir qui in campo ambulat pastor est. Umbra canis herba, arbor canis mons collis. Non solus est in campo, nam canis niger cum eo est. Undecentum, to znaczy 99. Undecentum. Oves albae. A i una ovis, i także jest i una ovis nigra. Multas oves albas habet, sed solum unam ovam nigram. Dicunt eum difficilem esse, dicunt eam difficilem esse, że jest trudny, mówią, że jest trudny. Aut to albo. Homines ambulare possunt, quod pedes habent. Mogą łazić, bo mają stopy. Quod pedes habent. Laetus sum quod venisti. Jest wesoły jestem, że przyszliście. Laetus sum quod venisti. Czyli quod to jest bo i tutaj też jest bo albo że i tak dalej. Multus, hic to ten, a illic to tamten. Ut to by, czyli do, ut, des na przykład. Tak to działa. Cum to z, a sine to bez. In equo to in lectica, konno, w lektyce. Unde, ab, czyli od, do, quot, tot, ile, tyle, tam, quam, jak, tak bardzo, jak bardzo, quorum i tak dalej. Non immo to takie doch. Non neque, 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 ani, ani. A coś tam jest vocatur. Ad accusativus currit, ab ablativus sunt. Ex horto, ale in hortum. Descedit, intrat. Intrat accusativ. Alios viros. Capitulum nonum. Pastor et oves znowu. Oves in campo herbam edunt et aquam bibunt. Cibus pastoris est panis, qui inest in sacco. Iulius pastori sui panem dat. Canis a pastore cibum accipit. Dostaje od tego pastora, pasterza. Canis a pastore cibum accipit. Itaque canis pastorem amat. A więc ten pies kocha tego pasterza. Canis a pastore cibum accipit, itaque canis pastorem amat. Multi pastores, wielu pasterzy. Jeżeli coś, że tego pastora dziabnąć na przykład, to pastorem jebnąć, a wielu dziabnąć to pastores. Jak coś należy do jednego pastora, to jest pastoris, a jak coś należy do wielu pastorów, to jest pastorum. Tak trochę głupio, bo to trzecia deklinacja. Jak chcesz coś dać pastori, to dajesz pastori, a jak wielu tym pasterzom, to pastoribus. No i jak tam ablatyw jest ten, no to jednemu to pastore, od tego pastore, a jak wielu, to od wielu, to od pastoribus znowu. Post campum montes sunt, inter montes sunt valles, czyli doliny. Lupi, luporum, trzecia deklinacja, ale pastoris, pastorum, trzecia deklinacja, czyli jak chcesz dziebnąć te wilki, jednego wilka, to lupi. Nie, sorcia, Jezus Maria, genetyw. Jak coś należy do tych wilków, to jest lupi. A jeżeli do jednego wilka, a jak do wielu wilków, to coś jest luporum. A jeżeli coś należy do jednego pasterza, to jest pastoris, a jak do wielu pasterzy należy, to jest pastorum. Dobra. In campo est collis. Collis to mons parvus, czyli mała góra. Collis. In silva multae arbores sunt. Pastor et oves lupum timeat, nam, czyli ponieważ lupus oves est. No, est to też jest że. Multi lupi, bo to druga deklinacja. Ale multes, ale multi pastores, bo pastores to są trzecia deklinacja. Sol in caelo, sol in caelo est, in caelo est, czyli caelo, sol in caelo est supra terram, in vallibus nulli sunt lupi. W dolinie nie ma tych wilków. Cum cane et ovibus in umbra iacet. Pastor qui fessus est, zmęczony, oculos claudit et dormit. Canis latrat bau bau, oves numerat. Dum cetere oves a pastor numerantur, ovis nigra in magna silva, ubi via nulla est, errat, czyli błądzi tam. Procul a pastore, daleko jest od tego pastora. Sub arboribus sol non lucet. Pod drzewami nie świeci słońce. Vestigia lupi, ślady wilka. Quaere, quaere, quaere ovem canis et reperi eam. Czyli znajdź i sprowadź owce. Quaere ovem, quaere się pisze, quaere ovem canis et reperi eam. I ją sprowadź. Ubi est ovis ipsa, gdzie jest ta owca. Parva ovis oculos claudit et dentes lupi exspectat. Lupus collum ovis petit dentibus. Sed ecce canis accurrit, lupus se ab ove vertit ad canem, qui ante lupum consistit. Czyli ten pies stoi nieruchomo przed tym, zatrzymuje się przed tym wilkiem, a ten się odwraca do tego psa. Lupus se ab ove, czyli do tej owcy, vertit ad canem, qui ante lupum consistit. No i teraz ten pies szczerzy zęby, czyli dentes ostendit. Lupus ululat, canis latrat, ovis balat. Pete lupum, canis. In collo eius sunt vestigia dentium lupi. Jej szyi są te ślady tego wilka, zębów. In collo eius sunt vestigia dentium lupi. Dentium lupi. No bo to jest też dentium, bo to też jest ta głupia trzecia deklinacja. Procul in monte lupus ululat. Daleko w górach, w górze ten lupus tam wyje. Capitulum 10. Bestiae et homines. Leones non sonum oves pastorum edunt, sed etiam pastores ipsos, czyli samych tych pasterzy wpieprzają. Cauda to ogon. Ferae to dziki, ferae, ferae. Aquila est magna avis fera. Duas alas habet. Homo duos pedes habet. Aves in aere volant, pisces in aqua natant, homines in terra ambulant. Consistit to znaczy stoi, zatrzymuje się. Consistere, stać, zatrzymywać się. Famelicus, famelicus, głodny. Nisi nunc, quando igitur? Jak nie teraz, to kiedy? Nisi nunc, quando? Nisi nunc, quando igitur? To tak, quando to kiedy? Quando igitur? Czyli a więc. Cum Londinii eram. Cum, czyli to, co zwykle znaczy z, może też znaczyć kiedy. Cum Londinii eram. To convenii, tam kogoś spotkałem. Ubi velis, ubi nolis. Kiedy chcesz, kiedy nie chcesz. Impedio, impedire, przeszkadzać. Si fueris Romae, Romano vivito more, si fueris alibi, vivito sicut ibi. To jest to, jeśli w Rzymie, to jak Rzymianie tam żyli. Si fueris Romae, Romano vivito more. Si fueris alibi, vivito sicut ibi. In aqua fluminis. W, no, tej, kurwa, wodzie rzeki, no. Pistis qui natat caudam movet. Ogonem pieprzają, żeby ruszać te jebane ryby. Cum avis volat, alae moventur. Cum pistis natat, cauda moventur. Qui ambulat, vestigia in terra facit. Mercator est homo qui emit et vendit. Sprzedaje, kupuje. Emit, kupuje, vendit, sprzedaje. Mercurius est deum mercantorum, oceanus est magnum mare. Cum homo spirit, anima in pulmones intrat. Cum homo spirat, kiedy człowiek oddycha, cum homo spirat, anima in pulmones intrat. Powietrze włazi do płuc. Necesse spirare est homini. Folium to liść, ramus to gałąź, ovus to jajo, nidus to gniazdo. Feminae, qui pecuniam facere volunt, ornamenta sua vendunt. Heri to wczoraj, hodie to dzisiaj, cras to jutro. Heri, hodie, cras. Aves nidos faciunt in arboribus, nidi earum inter ramos et folia. Pisces voces non habent, nie mają głosu. Marcus ipse in arborem ascendere non audet. Nie odważa się. Marcus ipse in arborem ascendere non audet. Nie odważy tam. Quot sunt ova in nido? Ile jest jaj w gnieździe? Quot sunt ova in nido? Ramus cum puero et nido ad terram cadit. Czyli ta gałąź razem z gniazdem i chłopakiem spada na ziemię. Ramus cum puero et nido ad terram cadit. Qui spirat mortuus esse non potest. Ad villam currit et magna voce clamat. I eum oculos aperire vide. Widzi, że ten otwiera te gały. I eum, Iulius eum oculos aperire vide. Aperire i to przeciwieństwo claudere, zamykać, otwierać. Pater ipse pertenitus, przestraszony ojciec. Ecce oculos aperit, ergo vivus est. Qui volare vult, kto chce latać, qui volare vult, neque potest, ad terram cadit. Lectus, łóżko. In lecto ponitur, położony w łóżku. Corpus humanum quattuor membra habet. Brachium, frons, post frontem est cerebrum. Qui cerebrum parvum habet, stultus est. Aures. Mane audit, male audit, bene audit. Dobrze słyszy czy źle słyszy? Caput est super collum. Color sanguinis est ruber. Ruber czerwony. Kolor z krwi jest czerwony. Color sanguinis est ruber. Venter. Cibum sumere. Jeść. Cibum sumere. Przyjmować pokarm. Pes to stopa. Jedna stopa to pes. Eius aeger est. Pisze się aeger, czyta aiger. Eius aeger est. Chory. Przeciwieństwem aeger jest sanus. Ei poculum aquae dat. Daje mu kielich wody. Ei poculum aquae dat. Caput quinti sustinet. Podtrzymuje łeb tego Quintusa. Caput Quinti sustinet. Medicus pueram dormire videt, medicum ducit. Quietus to przeciwieństwo iratus. Hic iacet lepos. Infeliciter, na szczęście, niestety. Infeliciter to niestety, a feliciter to na szczęście. Ta służąca, quae male audit, id quod medicus dicit audire non potest, itaque interrogat: Quid dicis, medicus? Napoleon feles nigras timebat. Napoleon bał się czarnych, chyba kotów. Napoleon feles nigras timebat. Adesse, być tu. Medicum adesse videt. Widzi, że lekarz tu jest. Medicum adesse videt. Widzi lekarza, tu jest, tu, lekarza tu być widzi. Medicum adesse videt. Os aperi puer. Linguam, os aperi puer. Otwórz japę, dzieciaku. Linguam ostende. Wywal język. Medicus Quintum os aperire atque linguam ostendere iubet. Dicit linguam eius rubram esse. Mówi, że ACI, nie? Licit, że ten język jest czerwony. Dicit linguam eius rubram esse. Medicus Quintum os aperire atque linguam ostendere iubet. Czyli Quintum ostendere i tam co ma zrobić, nie? Czyli mówi mu, żeby. Caput dolet, boli łeb. Quintus dicit pedem et caput dolere, non dentem. Czyli mówi, że, Quintus mówi, że boli go stopy i łeb, a nie stopa i łeb, a nie zęby. Quintus dicit pedem et caput dolere, non dentem. Cor palpitat, venam aperit. O dei boni, dobrzy bogowie. Medicus dicit Quintum spirare et cor eius palpitare, ergo Quintus vivit. Quintum vivere gaudet. Życzy Kwintusowi, żeby żył. Quintum vivere gaudet.